Yohane chapter 1 kuyambira verse 1 kukalekeza 18. Ndiyamba kuwerenga. Akuti pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. Awa anali pachiyambi kwa Mulungu. Zonse zinalengedwa ndi iye, ndipo popanda iye sikunalengedwa kanthu kalikonse kolengedwa. Mwa iye munali moyo, ndi moyowu unali kuwunika kwa anthu, ndipo kuwunikaku kunawala mu mdima, ndi mdimawu sunakuzindikira. Verse 6. Kunali munthu wotumidwa ndi Mulungu, dzina lake ndiye Yohane. Iyeyu anadza mwaumboni kudzachita umboni za kuwunikaku, kuti onse akakhulupirire mwa iye. Iye sindiye kuwunikaku, koma anatumidwa kukachita umboni wa kuwunikaku. Uku ndiko kuwunika kwenikweni kumene kuwunikira anthu onse akulowa m'dziko lapansi. Anali m'dziko lapansi, ndi dziko linalengedwa ndi iye, koma dziko silinamzindikira iye. Koma onse amene anamulandira iye, kwa iwo anapatsa mphamvu yakukhala ana a Mulungu, kwa iwotu akukhulupirira dzina lake, amene sanabadwe ndi mwazi, kapena ndi chifuniro cha thupi, kapena ndi chifuniro cha munthu, koma cha Mulungu. Ndipo mawu anasandulika thupi, nakhazikika pakati pa ife, ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero wonga wa wobadwa yekha wa Atate, odzala ndi chisomo ndi choonadi. Verse 15. Yohane achita umboni za iye, nafuwula nati, uyu ndiye amene ndinanena za iye, wakudzayo pambuyo panga, analipo ndisanabadwe ine, chifukwa anakhala woyamba wa ine. Chifukwa mwakudzala kwake tinalandira ife tonse chisomo chosinthana ndi chisomo. Chifukwa chilamulo chinapatsidwa kwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Kulibe munthu anaona Mulungu nthawi zonse. Mwana wake wobadwa yekha, wakukhala pa chifuwa cha Atate, iye anafotokozera. Amen. Amen. Tipemphere. Atate Mulungu wathu wakumwamba, zikomo chifukwa mwalolanso nthawi ino timve mawu anu, limene ndi tsiku lomaliza, tsiku limenenso timakumbukira ndi kukondwerera kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tithandizireni pamene tikuonanso za kukhala munthu kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, kuti zititanthauzira chiyani moyo wathu. Mutithandizire tonse, chifukwa cha dzina lake tapemphera. Amen. Amen. Tikaona Baibulo, mabuku anayi amene adalembedwa oyambirira. Kalekalero buku lina lilonse limakhala ndi chizindikiro chake chimene chimayikidwa. Buku la Mateyu limadziwika kwambiri ndi angelo kapena munthu amene ali ndi mapiko. Buku la Mariko limadziwika kwakukulu ndi mkango wa mapiko. Ndipo buku la Luka limadziwika kapena kuyimiridwa ndi ng'ombe ya mapiko. Koma tikabwera pa uthenga wabwino wa Yohane, chimene umadziwika nacho kwakukulu chizindikiro chake chinali chiwombankhanga. Chiwombankhanga. Anthu akale amakhulupirira kuti chiwombankhanga ndi mbalame imene imauluka kwambiri kuposa ina iliyonse, kukhulupiriranso ngakhale lero lino. Komanso china chimene amakhulupirira kwambiri, amati chiwombankhanga chija chikakwera mmwamba chimatha kuyang'ana dzuwa osaphethira. Ndekazoona kasizoona, koma zimene anthu amakhulupirira nthawi imeneyoyo. Ndiye zimene ifeyonso tikufuna tichite pa nthawi inoyi. Tikufuna tikhale ngati chiwombankhanga chimenechi, tikwere mmwamba nkukaona Ambuye wathu Yesu Khristu pa chimene iyeyo ali. Kukaona pa Ambuye wathu Yesu Khristu kuti kodi ulemerero wake unadza motani, ndipo izi zitithandizira motani pamene tikukondwerera nyengo imeneyi ya Krismasi lero lino. Ndime imene tawerenga Yohane chapter 1 verse 1 kukalekeza 18
ali ngati chiyambi kapena kutsekulira buku limeneli la Yohane, limene litithandizira kumvetsa nkhani imene zibwera kutsogoloko. Akutifotokozera kuti kodi zidayamba bwanji, zikupita kuti, ndipo zidzathera kotani. Buku la Yohaneli tidati lingochotsa mavesi awawa, verse 1 kukalekeza 18, kwinaku kudzativuta kumvetsa. Mavesi awawa ndi amene akutithandizira kuti buku kapena uthenga wabwino wa Yohane tiumvetse bwino. Zikutionetsera kodi kufunikira kwenikweni kwa nyengo ya Christmas ndi kotani. Zikutionetsera kuti kodi chimene chinachitika pachiyambipo n'chotani. Ndiye poyambirira chinthu chimene tikufuna tichione kwambiri ndi mawu. Mawu akuti chani? Pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu. Ndiye tikufuna tioneza mawu amene wawo. Ndiye tidzifunse funso lakuti kodi ndi chiyani chimene chili chopambana pakubadwa kwake kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikamaona mwina miyoyo ya anthu ena amene adachita zinthu zopambana, ndi chiyani chimene iwowo chimakhala chopambana kwa iwowo. Mwina iwo amaona zimene adakwaniritsa, mwina zimene adapanga, koma Yesu Khristu chimene chimusemphanitsa ndi wina aliyense ndi chiyani. Chimene chimamusiyanitsa Yesu Khristu ndi wina aliyense ndi chimene iyeyo ali, kuti iyeyo ndi mawu a Mulungu. Zikutifotokozera kuti iyeyo ndiye Mulungu weniweni kwathunthu. Tikaona pa vesi yake yoyamba akutifotokozera kuti pachiyambi panali mawu, kutanthauza kuti mawuwa analipo kwamuyaya kuchokera kale lonse. Ndiye tikaona pamenepo sikusiyana kwambiri ndi Genesis chapter 1 verse 1. Pachiyambi Mulungu analenga kumwamba komanso dziko lapansi. Ndi apa kuti pachiyambi panali mawu. Chilengedwe chisanakhale Yesu Khristu analipo. Palibe kanthu kamene kanalengedwa kopanda Yesu Khristu, kopanda mphamvu yake. Kusadabwere kuwala kwina kulikonse, Yesu Khristu analipo ngati kuwala. China chilichonse chisanakhazikike pa dziko lonse lapansi, Yesu Khristu analipo. Chifukwa chake zimakhala zinthu zomvetsa chisoni anthu amene amanena ayi Yesu idalipo nthawi imene iyeyo kudalibe. Palibe nthawi imene tinganene kuti Yesu Khristu kudalibe. Chifukwa iye analipo kuchokera kale, kuchokera pachiyambi, pachina chilichonse chisanalengedwe iyeyo analipo. Chinthu chachiwiri chimene tikuphunzira kuchokera mawu awa akutifotokoza kuti ndipo mawu anali ndi Mulungu. Ndipo mawu anali ndi Mulungu. Kutanthauza kunena kuti akusiyanitsa pakati pa Mulungu ndi mawu amenewa. Timvetsetse bwino bwino. Tikakamba za mawuwa sikuti tungokamba kuti ndi dzina lina la Mulungu, koma zikufanana ndi Mulungu. Anali ndi Mulungu kuchokera pachiyambi. Mawuwa ndi Mulungu ndi zinthu ziwiri zosiyana. Mawu akuyimira Yesu Khristu, Mulungu akuyimira Mulungu Tate. Koma onsewa analipo kuchokera kale ndipo ali ndi ubale kuchokera kale. Tikakamba za mawu amene kuti anali. Kodi tikanena kuti munthu wakuti anali ndi wakuti, ndeti munthu ndi mmodzi kapena ndi awiri? Awiri. Chiyo choti analicho kutanthauza kuti anali limodzi, si munthu mmodzi ayi. Pali ubale umene ulipo. Munjira ina tikhoza kunena kuti mawu anali kuyang'anana ndi Mulungu. Mawu anali kuyang'anana ndi Mulungu. Chinthu china chachitatu chimene tikuchiphunzira kuchokera pa ndime imeneyi akutifotokozera kuti mawuwa ndiye Mulungu. Akhanga awonjezeranso pamenepo. Mawu ndiye Mulungu. Yesuyo ndiye Mulungu. Ndipo ife tikamaphunzira za Yesu ndiye kuti tikuphunzira za Mulungu amene analipo kuchokera kale, amene ndi Mulungu payekha, amene anali ndi Mulungu. Zinthu zitatu zimene zikukambidwa kufotokozera mosiyanasiyana. Tikaziphatikiza zinthu izizi kukhoza kutivuta kumvetsetsa chimene Yesu Khristu ali. Koma kupitiriza pamenepopo
akutifotokozera kuti china chilichonse chinalengedwa kudzera mwa ndani kodi? Mwa iye. Kutanthauza kuti mawu amene amagwiritsidwa ntchito polenga aja anali ndani kodi? Yesu Khristu. China chilichonse chinalengedwa kudzera mwa iye, ndipo popanda iye akuti palibe kanthu kamene kanalengedwa. Ndiye tikaona poyambirira kuti china chonse chimene tingachione pa dziko lino lapansi, nthawi imene tingayione, kaya ndi chani, mphamvu zonse zimene zingakhalepo m'dziko lapansi, moyo, china chilichonse chimene chili ndi moyo, kakang'ono kaya ndi kakakulu, zonse zinalengedwa kudzera mwa mawu amene ndi Yesu Khristu. Ndipo kukhala ngati kufotokozera Mose mphana pang'ono, tikhozanso kunena kuti palibe kanthu kamene kalipo kodi sikanalengedwe ndi Yesu. Okay? Sitinganene kuti ichi chokha ichi ndiye sichidalengedwe ndi Yesu. Ayi, palibe. Palibe. Chilichonse chili ndi moyo chifukwa cha Yesu Khristu. Mawu amenewa ndiwo amene akugwiritsidwa ntchito kuti chilengedwe chikhalepo. Pamene Mulungu Tate akunena kuti kuwale, kukhale chakuti, madzi asepani, mawu amenewo akugwiritsidwa ntchito ndiye Yesu Khristu. Zimenezi zimene timaziona pa Genesis chapter 1, pamene Mulungu Tate akulenga china chilichonse. Tsiku lina lilonse limene Mulungu akulenga zinthu limayamba ndikunena ndipo Mulungu anati chakuti. Ndipo Mulungu anati. Mawu amene akutuluka pamenewo ndiwo mawu a Yesu Khristu, ndiye Mulungu Mwana. Dziko linalengedwa ndi iye, china chilichonse chiyambi chake ndi Yesu Khristu. Palibe kanthu kamene kanangobwera. Palibe kanthu kamene kanangobwera pakokha. Kusukulu timakonda kuphunzira, mwina mukataphunzira biology. Kandi biology kanchani? Evolution. Biology. Kuti anthu tidachokera ku nyani. Nyani uja amasintha pang'ono. Pali zithunzi zimene zimaoneka. Darwin. Ndamene amakamba zene. Ati nyani ndiye amaonetsa kanyani kena kakhala ngati kafupi, kena kakulu, kena kayimirira, kena kadalika, kena kakhala ngati munthu ene tsana. Kodi nzoona? Chifukwa funso limati ngati munthu adachokera ku nyani, lero lino bwanji anthu sachokera kwa nyaniwo? Masobadala makhala nyani mbili. Zuteke bwanji? Ngati evolution yoyo yoonadi, si uchitikabe bwanji lero lino? Komanso Bible limatitsimikizira kuti poyamba Mulungu adalenga ziweto, nyama, anyanga ali mgulu limenelo. Munthu adachilomulenga padera, adawumba kuziramo, kupereka moyo mchifaniziro chake. Ndizo sezi zikuonetsera bodza limene limabwera anthu akasiya kukhulupirira Mulungu. Pamene anthu asiya kukhulupirira Mulungu, timafuna tipeze tanthauzo la moyo wathu mu zinthu zina. Tikasiya kukhulupirira Yesu ameneyo ngati mwana wa Mulungu amene anadza pa dziko lino lapansi nalenga china chilichonse kuti chikhalepo, tikangosiya kukhulupirira iyeyo ndiye kuti moyo wathu umasokonekeranso. Koma Yesu Khristu tikuwerenga kuti iyeyo ndi amene amapereka moyo, komanso ndi iye amene amapereka kuwala. Akuti mwa iye munali moyo. Yesu Khristu ndiye moyo. Moyo umene tili nawo ndi chifukwa chake cha Yesu Khristu. Komanso moyo wopulumutsidwa kuchoka ku chilango, moyo wamuyaya ubwera chifukwa cha Yesu Khristu. Chifukwa chake Yohane muthenga wake wabwino umene akulemba akumakamba za Yesu Khristu ngati ndiye mwini kapena potsamira moyo wathu. Popanda Yesu Khristu sitingakhale ndi moyo woyenerera. Popanda Yesu Khristu sitingakhale moyo umene Mulungu afuna tiyendemo. Ngakhale chipulumutso chathu sitingakhale nacho popanda Yesu Khristu ameneyo, chifukwa ndiye amene apereka moyo ngati mphatso kwa ifeyo. Ndipo mawu amenewa anabwera kudzapereka moyo. Kachiwiri,
Yesu Khristu ameneyo ndiye gwero la kuwala kwa moyo wathu. So akupereka moyo komanso ndiye gwero la kuwala la moyo wathu. Ngati ife tikufuna tikhale ndi nzeru, tikuyenera titsamire pa Yesu Khristu. Ngati ife tikuyenera tikhale moyo wachiyero, tikuyenera titsamire pa Yesu Khristu. Ngati ife tikufuna tikhale moyo wa ulemerero, tikuyenera titsamire pa Yesu Khristu. Komanso ngati ife tikufuna tidzakhale moyo wamuyaya ndi Iye, tikuyenera titsamire pa Yesu Khristu. Chilichonse chikudalira Yesu Khristu amene ndiye kuwala kwathu. Iyeyo ali ndi moyo, atipatsa kuwala kwake, ndipo onse amene amkhulupirira ndiwo amene amakhala ndi moyo umenewu. Kuwala kwa dziko lapansi kumene kunabwera, timkhulupirire. Tikamkhulupirira, tikamukonda, Iyeyonso adzatithandizira ifeyo kuti tikhale kuwala kwa dziko lonse lapansi. Popanda kukhulupirira Yesu, sitingakhale kuwala. Bible limatifotokozera Yesu akugamba ku Matthew chapter 5, chiphunzitso chapapire, kuti inu ndinu mchere wa dziko lapansi, inu ndinu kuwala kwa dziko lapansi. Akuwauza ophunzira ake. Chifukwa choti iwowa adamukhulupirira Yesuyo ndi kuwala kwa dziko lapansi, ndi mchere wa dziko lapansi. Akadakhala kuti sadamukhulupirire Yesu, sibweza ali kuwala kwa dziko lapansi. Ifenso chimodzimodzi lero anthu ena sangaone chitsanzo chabwino cha ife ngati sitili mwa Yesu amene. Anthu ena sangaone chabwino mwa ife ngati ifeyo sitikhazikika mwa Yesu ameneyo. Ndiye tikaziphatikiza zonsezi, Yesu Khristu ameneyo sakufanana ndi munthu wina aliyense. Iyeyu adalenga china chilichonse, ndipo adabwera pa dziko lapansi kudzapereka moyo komanso kuwala. Tiye tione chinthu china, umboni umene ukuperekedwa za Yesu Khristu, kapena mboni imene ikunenedwa pa vesi yake ya 6 kukalekeza 8. Akukamba za Yohane Mbatizi. Yohane Mbatizi anabwera pa dziko lapansi kudzachitira umboni, monga amene timaphunzirira tsiku la Monday lija. Ndi akufotokoza kuti Yohane ameneyuyu adachokera kuti? Akuti adachokera kwa Mulungu. Yohane adachokera kwa Mulungu, ndipo utumiki wake udakhazikitsidwa ndi Mulungu, ndipo udadalitsidwa ndi Mulungu. Popanda kukhazikitsidwa ndi Mulungu, komanso popanda kudalitsidwa ndi Mulungu, utumiki wa Yohane Mbatizi wadakhala wopanda ntchito. Iyeyo ndiye mneneri womaliza wa chipangano chakale. Ndipo kubwera kwake kukuonetsera zimene zidanenedwa za kubwera kwa Eliya, amene akufotokozeredwa ku buku la Yesaya chapter 40 verse yake ya 3 kukalekeza 5. So Yohane akuchokera kwa Mulungu, sakuchokera kwa munthu ayi. Akuchokera kwa Mulungu, ndipo utumiki wake ukudalitsidwa ndi Mulungu. Kachiwiri, kodi Yohane adabwera kudzachita chiyani? Yohane adabwera kudzachitira umboni za Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikaona mabuku onse anayi amene amakamba za Yesu Khristu, Mateyu, Mariko, Luka, Yohane, akuchitiranso umboni za ntchito ya Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo Yohane akukhazikika kwakukulu pa nkhani imene ya umboni. Tikaliona buku la Yohane akukamba zinthu zisanu ndi ziwiri zimene zikuchitira umboni za Yesu. Poyambirira akuti Atate achitira umboni za Yesu. Atate achitira umboni za Yesu. Kachiwiri, Yesu Khristu mwini akuchitira umboni za Iye yekha. Kachitatu, Mzimu Woyera akuchitira umboni za Yesu Khristu. Kachinayi, ntchito zake za Yesu Khristu zikuchitiranso umboni chimene Iyeyo ali. Kachisanu, malemba oyera akuchitira umboni za Yesu Khristu. Timakamba kuti kwambiri olemba uthenga wabwino akumati izi zidachitika kuti zikakwaniritse zimene zidalembedwa. Kuchitira umboni. Kachisanu ndi chimodzi, ophunzira ake akuchitiranso umboni za Yesu.
Ndipo pomalizira tikuona za Yohane Mbatizi amene akuchitira umboni za Yesu. Yohane Mbatizi ndiye mboni yoyambirira ya zimenezi. Akuchitira umboni kuti Yesu Khristu ndiye mwana wa Mulungu. Sakuchitira umboni zimene adangomva chabe, koma zimene adaziona ndi kumva. Adaona ndi kumva Yesu Khristu mwana wa Mulungu. Mwinakumbukirani nthawi imene Yesu Khristu amabatizidwa. Inali nthawi imene anthu adaona zimene zija, anadabwitsidwa. Nkhunda inatsika, Mzimu Woyera kubwera pamene paja. Komanso kumwamba kunatseka mawu akumveka, uyo ndiye mwana wanga, mverani. Maumboni okhaokha. Kubwera kwake kwa Mbuye wathu Yesu Khristu sikunali kubwera kuti kopanda umboni wina uliwonse. Maumboni alipo kuti iyeyo ndiye Khristu, iyeyo ndiye Mesiya, ndipo ifeyo tikuyenera timkhulupirire. Chinthu chachitatu chimene akufotokozera Yohane. Kodi Yohane anabwera chifukwa chani? Anabwera kuti wonse akakhulupirire mwa Yesu. Kubwera kwake kwa Yohane ndikufuna kuti ife pamene tamva mawu ake tikhulupirire mwa Yesu amene. Tisangokhala anthu angomva chabe, koma tikamva mawuwo tiyeni tikhulupirire Yesu Khristu amene. Ngati ifeyo sitikhulupirira Yesu, uthenga umenewu sudalipindulire kanthu ayi. Ngati ifeyo sitimukhulupirira Yesu ameneyo, uthenga wake umene Yohane akuchitira umboni sukhala opindulitsa kwa ife. Koma iye anabwera kuti wonse akamukhulupirire iye. Yohane akutumizidwa kudzachitira umboni za Yesu amene kuti anthu akamukhulupirire. Ndemwina nkumadzifunsa kuti ifeyo chikhulupiriro chathu nchotani? Chikhulupiriro chathu chili pali. Kodi taona umboni umene Yohane akupereka? Kodi ifeyo tidakhulupirira Yesu amene? Kodi tidaona kuti iyeyo ali chimene adanenera kuti ali? Kapena ndiye taona za umboni wa Yohane Mbatizi. Koma nanga anthu adaulandira motani umboni umenewu? Ndi chimene tikufuna tichione tsopano. Anthu adaulandira motani umboni umenewu wa Yohane Mbatizi? Vesi yake ya 9 kukalekeza 13 pamene akutifotokozera zinthu ngati zimenezi. Ndi mmene wafotokozeramo za Yesu Khristu. Mwina tikhoza mayembekeza kuti koma anthu amulandira mokondwa zedi, anthu amukhulupirira zedi, koma zomwe zidachitika kuona kuti zidachitika zinthu zimene sitingathe kuyembekeza. Tentione zinthu zilapeza. Poyambirira akuti dziko lapansi silinamzindikira. Dziko lapansi silinamzindikira. Dzulo lija ndinakamba kunena kuti Yesu uyu amene ndi mwini chilengedwe chonse, amene ndi mwini dziko lonse, koma akukabadwira malo omvetsa chisoni kwambiri. Ndelelonso chinthu china chimene tikuchiona, Yesu Khristu amene adalenga dziko lonse lapansi, amene asamalira dziko lonse lapansi, amene ayendetsa ndi kuonetsetsa kuti chinthu china chilichonse chikuyenda bwino pa dziko lapansi, koma dziko lapansilo silidamuzindikira. Zinthu zomvetsa chisoni. Dziko limene adalilenga silidamuzindikira. Kuwala kwa dziko lapansi, koma dziko silinamuzindikira. Angakhale asamalira, koma dziko silinamuona. Ndi mmene anthuso ali lero. Kuti iye amene asamalira moyo wathu, iye amene anatilenga, iye amene ndi mwini china chilichonse, koma anthu a dziko lapansi salabadira zotamutsa. Kodi inuyo mumalabadira? Kodi inuyo mumalabadira za Yesu Khristu? Chinthu chachiwiri,
akuti anthu ake omwe sanamulandira, akukamba za Ayuda. Anthu ake omwe sanamulandira Ayuda amene Yesu adatumizidwa kuti akafike. Chifukwa ndi Yesu ameneyu amene adapulumutsa Ayuda amenewa ku Igupto kuja, nawapatsa malamulo ake, nachotsa adani onse ku dziko la malonjezano lija ku Kanaani, nakhazikitsa mfumu kumene ulamuliro wake. Koma zonsezi nkukhalanso anthu amene anamuukira. Aneneri anabwera kulalikira zakulapa, koma Ayuda anakana, sanamvere. Ngakhale anabweretsa zilango pakati pawo, koma sadamvere. Ndipo pamapeto pake tikudziwa zimene zidachitika. Adamukana ndithu mpaka kumupha iye amene adabwera kudzapulumutsa iye. Palibe chinthu chokhumudwitsa kuti anthu amene mwati ndi ako asakuvomereze, asakuzindikire. Koma Yesu amene ndi mpulumutsi adasankha Israeli namupatula Israeli, koma Israeli sadamuzindikire. Ndefunso nkumati, kodi wina aliyense adamukana Yesu? Ayi. Ena adamulandira. Pa verse yake ya 12 pamene akuti koma kwa onse amene anamulandira iye anawapatsa mphamvu yakukhala ana a Mulungu, kwa iwotu akukhulupirira dzina lake. Iwo amene akhulupirira dzina lake la Yesu Khristu ndiwo ana a Mulungu. Kukhulupirira Yesu Khristu kukutanthauza chiyani? Kukhulupirira Yesu Khristu kukutanthauza kuvomereza china chilichonse chimene iyeyo ali. Kuti anabwera kudzafera ine, anabwera kudzandionetsera chikondi cha Mulungu, ndipo ndimkhulupirira kuti iyeyo chimene adabwerera kudzachita ndi choonadi. Ndipo anthu amene akhulupirira Yesu Khristu amene ndiwo amene amapatsidwa mphamvu yakukhala ana a Mulungu. Dadzafunsa ako tsiku lino kuti wina aliyense pa dziko lapansi ndi mwana wa Mulungu? Ndiye kudali mayankho osiyanasiyana. Koma Baibulo limatitsimikizira kuti tikakamba za mwana wa Mulungu ndi iye amene amamukhulupirira Mulunguyo mwa Yesu Khristu. Osati aliyense pa dziko lapansi ndi mwana wa Mulungu ayi. Mwina tikati ngati tunena kuti aliyense adalengedwa ndi Mulungu ndeti ndikhanini. Koma likakamba za mwana wa Mulungu monga amene Baibulo limakambira, ndi anthu amene amamukhulupirira Mulunguyo kudzera mwa Yesu Khristu. Koma wonse amene amamukana Yesu ndi ana a Satana. Chifukwa Ayuda Yesu adawuza kuti inu muti Mulungu wanu ndi wakumwamba? Ayi, inu ndinu ana a Satana. Chifukwa iyeyo ndiye wamabodza. Mumuchirazi mabodza okhawo. Koma iwo amene akhulupirira pa dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu ndiwo ana a Mulungu. Dziko lapansi silinamudziwa iye, dziko lapansi linamukana, anthu ake omwe anamukana, koma iwo amene amkhulupirira iye amakhala gawo la banja la Chikhristu. Ndipo malizi ya pempeni tentioneza kukhala munthu kwa Yesu Khristu. Kukhala munthu kwa Yesu Khristu. Tinanena kuti Yesu ndi Mulungu, koma anadza pa dziko lapansi nadzakhala munthu. Kodi zimenezi zititanthauzira chiyani? N'chifukwa chani Yesu Khristu adalolera kusiya ulemerero wake kumwambamo nadzakhala munthu? Apa ndiye pamtima pa Chikhristu. Tikakana kuti Yesu Khristu si munthu, takana Chikhristu chonse. Chifukwa ndiye kuti sangathe kupulumutsa wina aliyense. Pa zifukwa zimene tikhale tikuona m'musimu. Yesu Khristu anadza pa dziko lapansi, ndipo iye ndi Mulungu, ndipo tinaona poyambira paja kuti iyeyo ndiye mawu, mawu ochokera kwa Mulungu, mawu amene analenga dziko lapansi, mawu amene anali muyaya. Analenga chilichonse ndipo asamalira china chilichonse
ndipo abweretsa moyo komanso kuwala kwa anthu onse. Ndipo Yesu Khristu ameneyu ndi mwana yekhayo wochokera kwa Atate. Ndipo tikakamba za umodzi kapena utatu woyera wa Mulungu, ndiye kuti ndi Mulungu mwana. Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, iyeyu ndi Mulungu mwana, mawu a Mulungu odza pa dziko lapansi nakhala munthu. Koma anachita chiyani? Poyambirira sikuti iyeyo adangobwera kudzangoonekera chabe ngati munthu. Koma iyeyo adabwera ndithu naonekera pamaso pa anthu. Anthu adamukhudza, adamugwira, adacheza naye, adalankhula naye, kuonetsera chimene iyeyo ali. Sadangotenga thupi chabe ngati mzukwa, ayi. Koma adabadwa mwa mzimayi nakhala munthu pa dziko lonse lapansi. Ndipo pali mawu ena amene Yohane akukamba, akuti atabwera yeyu anakhala pakati pathu. Timakamba za Mulungu ali nafe. Tikumbukira Mulungu ali nafe. Nde apa ukhangati Yohane akugwiritsa ntchito mawu omwe aja nani kuti nakhala pakati pathu. Adamu ndi Hava adachimwa, chidachitika chani? Mulungu adachotsa munda muja mwachidule, adawachotsa ulemerero wake wa Mulungu. Ndipo munthu sakadatha kubwereranso kwa Mulungu payekha. Koma Mulungu ndiye amene anabwera kwa munthu kudzera mwa Yesu Khristu. Ndipo Mulungu pa nthawi imene anali kupereka malamulo aja anaonekeranso pamene ana a Israeli amachoka ku Igupto kupita ku dziko la malonjezo, akuti mtambo unali kuwatsogolera. Ndipo Mulungu anali kukhala nawo angakhale atafika ku dziko la malonjezano kuja mkachisimuti. Ndipo ndi mawu omwewo amene akugwiritsidwanso ntchito apa, kuti Yesu Khristu ameneyu wabwera pakati pathu kukwaniritsa lonjezo loti ine ndidzakhala Mulungu wanu ndipo inu mudzakhala anthu anga. Ulemerero wake wa Mulungu ukuonekera mwa Yesu Khristu pamene wabwera nakhala munthu, Emanuelo, Mulungu ali nafe, kukwaniritsidwa kwa chimene Mulungu amakhala ali kufuna nthawi zonse. Ubale umene udasokonekera ukubwezeretsedwanso ndi kubwera kwake kwa Mbuye wathu Yesu Khristu amene adadzakhala munthu. Ndipo Yesu Khristu ameneyu ndiye mkhala pakati wathu. Pa zopsinja zimene ifeyo tingakhale nazo, kapena kusokonekera kwa ubale wathu ndi Mulungu, amene angathe kutiyimira molongosoka ndiye Yesu basi. Tikumbukire Yobu, ku Yobu chapter 9 verse yake ya 32. Yobu analakala kuti atakhalapo wina wondiyimira ine pakati pa ine ndi Mulungu, kuti atandiyankhulira. Ndipo Yesu Khristu amene akukwaniritsa chimene Yobu anali kulakala, kukhala ndi munthu woti atiyankhulire ndi Mulungu, oti Mulungu amvera ndipo ifenso atimvetsa. Chimene tikufuna tichiwaneno tsopano, kuti Yesu Khristu ameneyu ndi mkhala pakati wathu amene amatimvetsetsa ndithu. Ndiye wansembe wamkulu amene atimvetsa. Kanimene ndimene olemba buku la Aheberi akufotokozera kwambiri. Aheberi chapter 4 verse yake ya 15. Akuti pakuti ife tili naye wamkulu wansembe amene amamvetsa zofoka zathu, amene adayesedwa m'magawo ena aliwonse koma opanda tchimo, ndiye Yesu. Yesu Khristu amamvetsa pamene ifeyo tikudutsa mnyengo zowawa, amamvetsa pamene ifeyo tikudutsa mnyengo zimene takhumudwa, amamvetsa pamene ifeyo tikudutsa muimfa, kaya okondedwa wathu kaya ndi ndani.
ndipo n'chifukwa chake iyeyo ndiye wansembe wamkulu amene angathenso kudimira pamaso pa Mulungu popanda vuto. Yesu Khristu satimvetsa chabe, koma adatenganso tchimo lathu pa iye. Adalowa m'malo mwathu nalandira chilango chimene ifeyo tikadayenera kulandira. Ndifaka kuti mwana wankhosa amene atenga machimo a dziko lonse lapansi. Popanda Yesu Khristu kubwera n'kudzakhala munthu, sikukadatheka kuti machimo athu achotsedwe. Sembe za nyama sizingathe kuchotsa machimo athu. Kwachake ulemba kwa Hebreyu kuti ndikosatheka kuti mwazi wa ng'ombe ndi wa mbuzi utenge machimo athu. Nzosatheka. Chifukwa chani? Ng'ombe singalowe m'malo mwa munthu, koma munthu akweni alowe munthu mwa munthu mzake. Chifukwa chake Yesu Khristu kudayenera kuti iyeyo akhale munthu n'cholinga choti alowe m'malo mwa anthu ena. Akadapanda kukhala munthu Yesu sizikadatheka kuti alowe m'malo mwathu kapena atifere ife. Ichi ndi chozizwitsa cha kubwera kwake kwa Yesu Khristu, mwana wa Mulungu, kudzakhala mwana wa munthu, kudzatenga machimo a dziko lonse lapansi. Ndipo Yesu Khristu ameneyo ndiye amene aonetsera kwakukulu chikhalidwe chake cha Mulungu. Tikaona pa verse yake ya 18 yomaliza kuti palibe amene adaona Mulungu kupatula mwana yekhayo amene adadzamuonetsera kwa ife. Nthawi imene Mose anafunsa Mulungu kuti Ambuye nditaona ulemerero wanu, Mulungu adazani kuti adavomera. Mose adapempha Mulungu kuti Ambuye ndofuna ndione ulemerero wanu, Mulungu adavomera. Aya adanena kuti palibe amene amaona ine kukhala ndi moyo. Palibe amene amaona ndine nakhala ndi moyo. Chifukwa chani? Adakambisa mphanga ndi adadaona chani? Msana wake. Koma Yesu Khristu pakubwera kwake ndiye kuti Mulungu tamuona. Koma chifukwa chani anthu sadafa? Adabadwa ngati munthu. Adabadwa ngati munthu. Cholinga chimene adabwerera ndi kudzaonetsera chimene Mulungu ali. Mmene Yesu Khristu anabadwira, ntchito imene anayigwira, zonse zimene adayendamo zikuonetsera Mulungu wosaoneka ndi maso. Chikondi chake, chisoni chake, zikuonetsera chimene Mulungu ali. Ndipo ifeyo ngati tikufuna timuone Mulungu, tikuyenera tiyang'ane kwa Yesu Khristu. Iye adaonetsera chikondi cha Mulungu, adaonetsera ubwino wake wa Mulungu, ndipo tiyang'ane kwa iye tidzaona Mulungu amene ngosaoneka ndi maso. Ndikulimbikitseni kuti tiyeni tiphunzire za chikondi cha Yesu. Tiyeni tiphunzire za chisomo cha Yesu. Tiyeni tiphunzire za chifundo cha Yesu, ndiye kuti tidzamuona Mulungu. Tiyeni tiphunzire za kukhulupirika kwake kwa Yesu, ndiye kuti tidzaona Mulungu. Tiyeni tione ulemerero wake wa Yesu pamene anauka kwa akufa paja nakwera mwamba, ndiye kuti tidzaona Mulungu. Chifukwa utumiki wake wa Yesu Khristu ukuonetsera chimene Mulungu Tate ali. Tisayang'anenso wina, tisayembekezerenso kuti ationa wina adzationetsera ulemerero wake wa Mulungu. Ndi Yesu, ndipo ngati sitingaone ulemerero wake wa Mulungu mwa Yesu, palibenso kwina kumene tingakakuone. Ndiye nthawi imene takhala tikuphunzira za Yesu amene ndi mwana wa Mulungu wopereka moyo, adalenga china chilichonse, adabweretsa kuwala pa dziko lapansi. Yohane adachitira umboni za kubwera kwake. Ndipo tinaonanso kuti anthu adamuvomereza motani Yesu.
ena adamulandira, koma ena adamukana. Yesu Kristu Mulungu komanso munthu mkhala pakati wathu, wamsembe wamkulu amene alowa m'malo nafa chifukwa cha machimo athu, nationetsera chikhalidwe chake cha Mulungu. Matero kuti bwanji titamkhulupirira Yesu amene, bwanji titamnyadira Yesu amene, bwanji titakhala pansi pa iyeyo mwa mphamvu ya Mzimu Woyera ndi kuphunzira za iyeyo pamene tikudutsa mnyengo imeneyi. Ndikufunirani zabwino zonse kuti pamene tikukondwerera tsiku limeneli tikakondwerere kwakukulu kuti Mulungu adatitumizira mpulumutsi kutichotsera machimo athu, ndipo kuti tikhale ana ake ngati timkhulupirira pa dzina lake. Tipemphere. Zikomo Ambuye chifukwa cha chikondi chanu, chisomo chanu chimene tichiona kudzera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu anabadwa, anakhala, natumikira, naphunzitsa mawu anu, anazunzika kamba ka ife, napachikidwa pa mtanda paja, nayikidwa m'manda, koma adauka kwa akufa pa tsiku lachitatu, nakwera kumwamba, ndipo ali pa dzanja lamanja la Atate la ulemerero, kumene akulamulira china chilichonse chochitika m'dziko lino. Ndipo wodala ndiwo amene Yesu Khristu ameneyo ndi mfumu yawo, ndipo kuti amayenda naye namumvera nthawi zonse. Tidalitseni ife pamene tikhala tikukondwerera tsiku la lero kuti tikakumbukire za Yesu amene. Mukhale nafe chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen.